Guys. Hari ini, today is the 6th of January. I am going to Soratu, guys, to pick up my passenger who call my hotline at 019-856-140. So, siapa-siapa yang nak menyewa ataupun nak minta ambil di mana-mana di Sarawak, kecuali di Hong Kong, Singapura, boleh telefon nombor yang saya telah sebut tadi. Tapi janji kamu mesti jujur lah. Saya akan berurusan dengan kamu dulu. Dan kalau sama-sama setuju harga, janji maksa waktu, dan saya akan mengambil kamu di destinasi kamu untuk ke mana-mana destinasi yang kamu hendak tujui. Last year saya pernah mengambil seorang passenger OKU di Betong. So dia SMS saya pun kurang pasti. Jadi saya beritahu dia OKU, dia tak boleh bercakap tapi boleh menggunakan SMS atau WhatsApp. Jadi saya pun menyuruh beliau pengen kepada saya dulu deposit, takut nanti kalau saya sampai sana tidak ada orang di sana. Pernah dulu kawan-kawan saya dibuat macam itu, sampai di sana tak ada orang. Rugi guys, bukan dekat-dekat itu guys, jauh guys. Betong. Okay. The cuaca is very panas today. So I'm going to Soratu. This shipper is going to I think to Semenanjung malam ini nanti. So agak-agaknya 4 jam pulang balik lah guys. So saya nak sampai di Soratu pukul 4:30. Hendak sampai di Soratu. So dari sana ke Sibu, balik ke lapangan terbang Sibu, dalam masa 2 jam. 4:30, 5:30, 6:30. Dia orang punya flight 8 guys. Saya ingat flight itu ke KL, live flight ke KL. Jadi harap hari tidak hujan. So saya akan menggunakan satu laluan ini dari Airport Sibu melalui Durin terus ke Soratu. Ada dua jalan guys. Dari airport Anda boleh menggunakan laluan Peradom. Tapi mengikut map, Google Map, menggunakan Pan Borneo lagi cepat. Dalam masa 2 jam saya akan boleh sampai di Soratu. So enjoy the view guys. This is on the 6th of January 2022. So this is the latest update of Pan Borneo from Sibu Airport to toward Soratu. Awal memang 2 jam guys. So mungkin saya pelan-pelan sikit, slow sikit. So saya akan cakap lah. So you can see the scenery along the way. So you can see a lot of rumah panjang. Okay. So I will make 2 hours video. Tengok saya punya bateri menggunakan Oppo. Bateri handphone tahan lama bateri. Tengok dia dapat sampai sana kata. Bateri telah habis kata.
So tidak lama nanti kita akan sampai di Jembatan Durin. Okay. For your information, sebelum sampai ke Durin ada 2 junction untuk you ke rumah panjang saya guys, ataupun ke Tarak. Okay. Tarak, you know what? Mana tu Tarak? Nibong Tarak. So mana ada jalan guys? Ini. Ini jalan pergi ke Tarak, Nibong Tarak, sebelah kiri saya. Rumah panjang saya tidak jauh daripada situ, lebih kurang dalam 15 minit guys. So yang depan ini Jembatan Durin. Oke. Pun telah siap. So ada 2 way. You dua lorong. 2 lorong guys. Cuaca kok panas guys. Aircon pun boleh lah. Aircon pun boleh lah. So Anda akan melihat Jalan Pet Borneo. Sehingga daripada sini sampai ke simpang Sarke, jalan sudah siap. Anda boleh pecut kalau kamu mau, tapi mesti patuh kepada had laju yang diberikan. Nah, ini 90 km sejam guys. Jadi sekarang saya go ahead 100 km sejam. So kita cakap-cakap lah guys. Saya pun cakap-cakap sendiri-sendiri supaya perjalanan saya tidak jauh. Nih, kalau cakap sendiri saya tidak berapa bagus, tidak berapa baik. Biasalah guys, pemandu taksi guys. Oke. Nampaknya saya ada macam setengah tank minyak untuk berapa? 300 km. So saya harap akan mengisi minyak di stesen minyak Jaka guys, Jaka ya. Jaka orang boleh terbang jalan ini guys. Harap video saya ini guys tidak kena copyright sebab ada bunyi radio di belakang. Saya mau musik sikit-sikit supaya tidak boring. So, jalan dari Sipang, dari Jembatan Durin ke Bulatan Durin guys, ada bumpy sedikit. Itulah, jangan laju sangat, especially waktu malam. Okay. So sebelah kiri, sebelah kanan saya banyak rumah-rumah. Bukan rumah setinggan itu guys, itu rumah orang yang bertanam padi, farmers. So sekarang ni tak nampak, tak banyak yang bertanam padi. Ada juga sebelah sana, kalau you lihat. Saya tak mau pusing-pusing kamera kan, nanti itu Honda jatuh. Susah ini guys, nanti jatuh. So agak lah. Kalau dulu-dulu tahun 70-80-an memang tanah-tanah lapang-lapang begini memang sawah padi guys. Sekarang pun ada tapi tidak berapa besar. Kebanyakan yang menanam padi untuk hobi sendiri.
ada lagu di belakang guys, kena slow kan sedikit. Lagu siapa nih guys? Oh, lagu okay. Maka pancar bulan nerang malamku maya rindu. Band siapa ni? Band dancer. Jangan besar, jangan lama pasang guys, nanti copyright. Untuk siapa yang nak buat YouTube itu, ingat jangan menggunakan hasil cipta orang lain. Kalau tidak, you punya video yang kamu susah payah buat itu nanti kena copyright. Bila kena copyright, you tidak boleh menjana pendapatan dari YouTube. Okey, ini jembatan bulatan Durin guys. Okey, jembatan Durin. Sebelah kanan saya Durin, Pasar Durin. Saya pun agak heran guys. Mengapa tidak? Di sini tidak dibuat jambatan guys, flyover. Nanti kita lihat ya, di Simpang Julau tu ada flyover guys. Tapi di sini tidak ada. Di bulatan Durin tidak ada, di bulatan Dudong sana tadi pun tidak ada. Di bulatan Kanawit nanti tidak jauh nanti pun tidak ada guys. Ya, tidak tahulah, itulah kadang-kadang projek ini, cadangan konsultan ini, macam mana ada orang boleh lupa. Kalau tak nak buat flyover atas ni, tak payahlah buat flyover yang tak ramai orang kan. Di tepi-tepi jalan ni guys, ada rumah asap. Sekarang ni banyak rumah asap guys. Tapi jauh guys, jauh. Sebab saya selalu kerja dekat Sipujaya guys. Rumah asap Sipujaya dekat. Okey, 1 kilometer lagi ke Simpang Kanawit. Okey, mengapa tidak dia orang buat flyover di sini guys? Sebelah kanan saya guys, rumah panjang yang baru-baru. Nampak cantik. Memang fashion baru. Okay. So if you turn to the left, you will go to Kanawit. Sebenarnya ada 2 jalan nak pergi Kanawit. Yang satu yang selepas you turun daripada jambatan Durin, you gunakan jalan Penyulau. Dari sana dekat sikit guys. Ini jauh. Tapi sini base-nya, sini ada satu lagi rumah asap yang baru, yaitu baru opening ceremony last weekend masa kita pulang dari Kapit. Nama dia Lawai Smokehouse. So di tengah-tengah jalan tu dia saja yang buka. So kalau ada masa bolehlah, tidak apa, pergi jauh-jauh sikit baru seronok. Enjoy sama isteri, sama kasih kah, boleh pergi. Atau saya pergi ke Hong Kong, New York, tak payah. Di sini guys banyak rumah panjang yang baru-baru yang nampak senang pembuatannya, menggunakan macam besi-besi, C-channel, tak perlu macam tak perlu piling, tak perlu guna apa nama itu, tiang lah. So dia orang cuma buat gunakan besi dan sambung-sambung dan susun bata. Mungkin sebab dia satu story, satu tingkat saja. So mungkin sudah di study, mungkin sudah dipelajari, boleh tahan lah. Apa itu, nanti bila sudah susun, dia akan jadi tegak, susun bata. Rumah ini, rumah yang warna biru ini guys, ini fashion lama. Saya suka rumah fashion lama.
rumah yang dibuat perbuatan daripada kayu. Itu tamukan ni guys. So jalan di sini guys, apa tu memang best. Tidak berapa banyak kenderaan. Kalau you menggunakan jalan Peradom, jalan di sana two way only. So dia macam agak sempit. Ini dua hala and due carriageway. So you boleh memotong dengan senang. Dan you boleh laju sikit lah. Okay, kita akan sampai di mana ni guys? Di sini guys ada rumah bungalow. Boleh tahan cantiknya. Mengalahkan rumah di bandar guys. Saya ingat ini kawasan Ranan ke Naman ke tidak apa. Tengok guys, tidak banyak kenderaan. Kalau you ada kereta sport Ferrari ke Lamborghini ke, bolehlah you go ahead sampai 200 km sejam. So tidak lama lagi kita akan sampai di persimpangan Julau. Flyover inilah saya cakap guys, macam tak perlu saja. Siapa-siapa yang tidak sependapat ataupun mengapa perlunya flyover di sini. Sebab kalau perhatikan buat junction saja pun cukup. Ini bukan dah sibuk sangat guys. Kalau di Bandar Sibu sana banyak tempat junction yang jam. Yang ini mana ada jam. Itulah sebab saya bukan consultant, saya bukan government, saya bukan JKL. So saya cuma memberi cadangan sebagai pengguna jalan raya. Lihat guys. Okay, ya. Kalau sebelah kiri pergi ke Julau lah. So macam ni saja. Ini flyover. Cantik, memang cantik guys. Ya, bawah sana junction ke Julau. Ini bukan 100-200 ribu buatan ni, memang juta 6. Tapi mungkin YB ataupun bos-bos di sini dia banyak cadangan, dia banyak suara, so mungkin itulah terjadinya flyover di sini. So kita ada berapa? Sarike 56 km lagi guys. Di sini line tadi memang tidak ada guys, kosong. So nak nyanyi pun tak dapat. So dulu saya punya video saya buat masih, walaupun jalan sudah siap, masih ada yang datang dari depan ni guys. So sekarang memang sudah siap betul-betul lah. Yang sebelah ini memang laluan ke sana lah, ke depan. Yang sebelah sana memang laluan yang datang. Dulu ada yang datang, ada yang pulang. Itulah susah itu guys. Bahaya.
Tapi kalau dia buat banyak-banyak lincongan, banyak-banyak tanda tu mungkin tidak banyak lah yang accident. If you Google di internet, anda akan tahu apa maksud saya. Masa pembinaan jalan ini banyak berlakunya kemalangan guys, yang tidak berhati-hati semasa pembuatan jalan ini. Lagi teruk masa malam hari sebab tak ada lampu kan, so bahaya lah itu guys. So berhati-hati di mana-mana. Sekarang pun walaupun sudah lurus, dapat dua potong memotong memang ada. Perlu juga kita jangan terlampau laju. Saya go ahead 100 km sejam. Persona 1.6. Kalau yang berani itu mungkin boleh tekan sehingga 160 km sejam. Saya tak nak lah guys, takut enjin saya tercabut nanti. Ada boring ke guys? Tidak apa guys, kalau boring boleh skip, boleh padam. Mana tahu kawan-kawan yang lain mau lihat, mau tengok. Masih ada bendera keadilan guys. Ini deposit sudah dapat dibawa pulang ke bawa pulang. Sudah dibayar balik ke belum? Parti Keadilan. Aduh, dia punya bendera masih belum dicabut guys. Kita tahu memang banyak calon-calon Parti Keadilan kalah. Bukan banyak kan, memang kalah semua. Mungkin ada yang kehilangan deposit, mungkin sebab tidak ada kewangan. Orang biarkan sajalah, tunggu pihak berkuasa lah bos, tuan, mengambil tindakan. So tengok, memang cantik jalan memang cantik guys. Inilah jalan yang kita tunggu-tunggu selama-lama ini. Umur saya 53 tahun guys. Dulu belasan tahun ini jalan batu guys. Ya, kalau saya ingat dulu saya dengan kawan saya pergi ke Kuching, naik dia orang punya Land Cruiser. Ini jalan masih batu dan berbukit-bukit. So kalau you tanya tak ada kemajuan, mana boleh tidak ada, ada kemajuan. Jangan cakap tidak ada. Kalau kemajuan maksud kamu itu bangunan tinggi-tinggi, pencakar langit di sini, itu ada susah sikit itu. Tapi inilah kemajuan yang kita akan nikmati. Kita pun trouble, senang hati, jalan bagus, kita boleh relax-relax, bawa kereta, bawa family. Kalau dulu-dulu itu, susah loh. Hanya susah jalan dulu-dulu. Tak pernah tahu kita punya cucu nanti, cicit nanti. Ada kereta terbang guys. Ya, ini jalan tidak guna lagi lah. Mana tahu ada speed bullet train. Oh iya. Ada blok ke guys? Apa ini guys? Okey. Itulah perlunya berhati-hati guys, jangan terlampau laju. Sebab ada penyelenggaraan. Ini rupanya guys. Kita pernah datang sini guys. Okey, ini saya ingat nama pun saya kurang pasti. Kalau ada pihak-pihak yang melihat, bolehlah di satu-satu tempat tu buatlah tanda-tanda tanda-tanda apa nama tempat di sini. Saya tahu Ranan, Batu apa nama dulu. Pernah dulu saya hantar makanan sekolah. Batu Wong. Saya pernah pernah lah dengar
tempat-tempat begitu. Tapi orang yang muda-muda itu kalau ada orang nanti bawa kereta, kalau tak ada tanda-tanda itu susahlah ada orang. Contohlah kalau kereta breakdown, nak cari Google, internet tidak ada. At least kalau dia call itu, dia boleh tahu di mana dia. Dia akan boleh tahu saya di Batu Wong, tidak jauh dari sini dari sana. So, senang untuk orang cari guys. Okay, kawasan ini guys banyak rumah panjang yang dirubuh, untuk pembinaan baru di Sungai Naniang. Okay. Sungai Naniang. Okay, you tengok rumah panjang di tepi-tepi sini, rumah batu cantik. Advantage dia orang sini buat rumah di atas tanah sendiri. So untunglah you tak payah beli tanah. So you buat rumah sendiri. So kalau you ada budget maybe say 200,000-300,000, kalau you beli rumah di Sibujaya contoh, you boleh beli teres. Tapi kalau you ada duit yang macam itu, you buat sendiri, you memang boleh buat bungalow. Sekarang ni jalan sudah siap, ada jalan, ada karen, ada air. So tidak jauh lah kalau you kerja. Itu rumah cantik. Tak mahu pusing kan, nanti ini telefon goyang-goyang boleh. So you kena lihat sendirilah. Kalau saya ambil gambar semua nanti you tak nak datang melalui sini. So kita cuma beritahu banyak rumah-rumah yang cantik-cantik di sini. Rumah orang buat. Kalau cakap tak ada duit orang kampung, janganlah. Mana you tahu. Kadang-kadang ada orang rumah panjang sini guys, dia di bandar pun ada rumah, mungkin ada 2-3 biji. Jangan pandang rendah. Sekarang ini semua orang pandai pintar, mencari wang, mencari rezeki. So kita kasih low profile lah kita sendiri. Jangan memandang rendah orang ni. Kita tidak tahu. So, tengok jalan sudah besar. So, saya harap juga jalan dari Sibu ke Kuching akan siap dalam masa yang terdekat. So, senang untuk kita balik ke Kuching. Orang Kuching senang ke Sibu, ke Kapit, ke mana-mana di Sarawak. Untuk melawat keluarga, melawat kawan-kawan. Tak payahlah kita pergi ke luar negeri. Boleh pergi ke luar negeri, luar negara, sekali-sekala. Tapi kalau kita pergi ke sana belanja itu 2-3 kali ganda, lipat belanja. Dah lah duit orang besar. Kalau di sana satu bir, macam di England, satu beer, satu jug, satu mug, satu pint lebih kurang 2 tin tu guys, 2 tin lebih, 2 tin lah. Kalau duit kita memang belasan ringgit tu, sini kalau tin tu memang 3, 4, 5 ringgit saja. So masa tu lebih kurang saja guys kalau you pandai minum. So boleh kalau you nak pergi sekali-sekala ini, once in your lifetime. If you want to go overseas, no problem. Tapi kalau every year you go there, boleh juga. Tapi yang tak dapat pergi ke sana, yang nak pergi ke sana lebih kurang. Yang nak transfer di sana, yang nak migrate di sana, mau fikir banyak-banyak kali. Nanti the country, ada country tidak sama macam negara ataupun negeri ataupun
penguasaan tanah kita sendiri. Kita boleh pergi ke luar negara, tapi itulah cuma hanya melancong. Kalau you nak tinggal sana, susah lah guys, susah. Kalau kita selalu bincang, selalu cakap, di sana cuaca dan nyaman, sejuk. Yalah, memang sejuk. Orang di sana pun dia mau tinggal dekat dengan kita di sini sebab cuaca kita panas. So, masih ada bendera GPS juga, belum diturunkan. Ini lebih kurang 2 kali 5 itu guys. Jadi, yalah kalau you nak pergi ke negara sebab you ingat kos di sana sejuk nyaman. Ya, cuba kamu masuk ke freezer. Kalau ada kawan yang berjual es krim tu atau berjual barang-barang frozen, cuba kamu masuk di freezer. Macam itu dia rasa dia di ini orang guys. Janganlah ada jalan lebuh raya macam ini, kamu tidak laju memandu di sebelah kanan. Itu jangan apa guys, jangan dibuat selalulah. Bahaya guys, bahaya untuk pengguna yang lain yang nak memotong. Okay, ni jalan sudah besar cantik, so why not you just keep to the left. So orang yang laju, orang yang nak cepat sedikit tu dia senang-senang potong. Tapi kalau you sebelah kanan nanti dia potong dari sebelah kiri, kamu nak ambil apa itu, ambil jalan sebelah nanti, susah tu, nanti kecelakaan akan terjadi. Okay, so sama-sama kita prihatin terhadap jalan raya, beri tumpuan. Kita akan belajar dulu mengambil peperiksaan. Dulu kita ambil table test guys. Dulu masa saya tahun 1980, bila saya belajar motor, 1985 I guess. Okey, tunggu dulu guys. Ini adalah jalan mana? Jalan Nangalasi. Okey, sebelah kiri saya ini ada seorang apa itu? Ada rumah asap, ada kedai, ada tempat makan, kepunyaan penyanyi yang membawa lagu Ku Nak Peduli, penting nak jadi nganwa nasi. Lupa saya lagu tu guys. Larry Bennett, Mark Bennett. Larry Bennett tu kawan saya guys, dia pun main remote control powerboat. Tapi Mark Bennett tu dia punya abang ke adik, besar lagi badan dia guys. So dia dia penyanyi dan juga bekerja di offshore. So maafkan saya Larry kalau salah. So dia lah ingat saya rajin kumpul. Ini mungkin tanah dia guys. So dia orang buat satu kedai so besar, so ada barang makan, so laku tu guys. Boleh berhenti kalau rasa lapar, lain kali berhenti di sana. So kita support yang berniaga di tepi-tepi jalan ni guys. Jangan takut, jangan rasa apa itu, boleh berhenti. So ini kita sekarang sampai mana? Ini apa namanya? Bintango. Okey, ini Jalan Simba. Okey, sebelah kanan saya Jalan Simba. Okey. Cakap punya cakap. Wih, rasa tidak lama. Pandai juga saya bercakap guys. Beri tepukan. Yeay.
standard saya ini guys. Tapi saya boleh bercakap sebenarnya. Dulu di sekolah, cikgu suruh saya buat berdebat, saya tak buat langsung. Bukan saya tak buat, geng saya semua tidak buat. Kena berdiri guys, satu period berdiri atas meja. Hai. Oh, pasal dulu, apa ini? Mengambil perpesaan memandu tu dulu tahun 1983. Tidak susah macam sekarang. Dulu 1983 you cuma apa bayar kalau tak silap saya, mungkin 100 plus ke macam itu. So you cuma test meja, lepas itu buat you drive around the town. Kalau enjin tidak padam, you akan lulus lah. Tidak macam sekarang, you kena ambil ujian komputer. Saya tengok saya itu hari anak saya guys kerket 1,000 belanja guys untuk mengambil lesen memandu. So jalan lurus ini belum lagi siap. So kita masih setakat ini apa bulan tadi? 6 hari bulan Januari 2022. So we still using ini jalan lama. Jalan ini akan melalui college atau mantap perguruan Rejang ya. So, kalau jalan yang tadi itu sudah siap, so tidak akan melalui ini next time. So mungkin kita masih menggunakan jalan ini dalam tahun inilah saya ingat. So ini adalah mantap. This is Teachers Training College. Banyak apa tu dengar dulu mau tutup guys. Ya, kampus Rejang Teachers Training College. Mengapa saya tidak menjadi cikgu dulu guys? Dulu saya punya bahasa guys boleh kangkong guys. Itu tauge. Itulah masalah saya guys. Entah macam mana saya jadi bumi pun bahasa pun tidak lulus guys. Memang ditadakan lah saya membawa taksi guys. So you can see ini adalah tanda Bintango to the right 14 km. This is SMK Maradong. Tahun ini guys saya dengar sekolah-sekolah ini akan buka 10 hari bulan. Banyak delay because of COVID-19 epidemic. So kasihan budak-budak guys yang sekolah. So some of them belum habis last year punya kelas pun belum habis. Habis tahun ini. So saya ingat banyak masa terbuang lah guys. What to do? Kita kena jaga SOP, nak jaga kesihatan kita dan orang yang keliling kita. So government ada itu kerjaan KKM kah masih belum puas hati. So melihat apa tu data, walaupun disibu kurang daripada 10 setiap hari sekarang, so masih belum mencukupi, masih belum memberi apa tu penunjuk. Government belum confident lah. You tengok ini guys, ini jembatan. Dia naik ke sini, lepas itu turun, dia macam tali itu spray water pipe. Dia berpusing-pusing guys. So malam hari, so night time, you don't worry, just follow the car in front or follow the
apa itu tanda-tanda. Remember, slow. So next time saya ingat ini tidak ada, dia akan terus dari yang saya katakan tadi terus keluar di sini. Oke. So daripada sini dan jalan masih banyak apa tu pembinaan lah. Ingat this section a bit slow. Entahlah, ada section cepat habis, ada section banyak slow. Ni kontraktor lain ni. Ataupun sebab banyak-banyak isu-isu yang tidak dapat di apa tu di apa isu-isu yang tidak dapat dielakkan. Banyaklah reason dia. Jangan menyalahkan kontraktor saja. Jangan menyalahkan kontraktor. Mungkin tak ada kewangan tidak cukupkah, manpower tidak cukupkah. Banyak isu-isu. Okay guys, so kita kena bersabarlah guys. Bersabar. Kau Melayu, sabar itu adalah iman. So lama-lama nanti dia akan siap lah guys. Janji ada pemulaan. Itulah saya kadang-kadang guys, bila orang nak buat jalan, nak membesarkannya lah, nak melebarkannya lah, so banyak susah lah. Semasa pembinaan dia itu kan banyak kerja-kerja, banyak lecongan, banyak tanda-tanda itu. So perjalanan kita akan menjadi lambat. Apa itu kita mesti slow-slow, takut terlanggar lubang. So itulah guys. Tapi itu semua adalah pembangunan. Unless people make a new road, apa tu, terus buat yang baru, mungkinlah. Tapi kos yang memang tinggi guys, memang tinggi. Kalau kita kaya raya macam Dubai itu lainlah. Kena beli tanah baru, macam-macam lah. Saya ini cakap saja guys. Itulah kalau malam kita mau hati-hati ni guys. Tu blok-blok di tepi tu, tengah-tengah itu, kalau itu jatuh sana, itulah. Saya memang tidak suka jalan malam guys. Mata tidak berapa terang sekarang. Umur sudah separuh jalan. Jadi sekarang pun kereta yang jenis baru-baru tu, dia punya lampu tu, oh iya, banyak putih. Itu yang menyakitkan mata. Harap pihak kuasa boleh ambil tindakan. Oke, kalau kita belok kiri ni guys, adalah shortcut untuk pergi ke Sarike. Ini nama dia Skimby. So kita tak pergi ke Sarike hari ini, kita pergi ke Seratok. So kita jalan terus. So jam sekarang pukul 3. Saya ingat sejam lagi lah kita sampai. Saya sudah 1 jam saya sudah bercakap. So harap you tidak boring lah. Kalau boring boleh padam guys. Tidak apa itu guys, tidak apa. Ini YouTube ni suka hati saja. Kalau kamu rasa bosan, boring, tidak suka, kamu padam, dan suka lain. Ya tidak memaksa anda. So mana-mana cerita. Kalau kita tengok wayang pun, kalau kita tengok wayang lain guys, sebab you duduk saja. Tak boleh tukar channel. Ini boleh YouTube ni, banyak cerita-cerita, banyak program, banyak blog, banyak apa-apa. You cuma pandai cari type saja, dan anda akan melihat
menonton apa yang kamu hendak. Kalau TV Astro, dia banyak channel, kamu boleh tukar dia. Kalau tengok wayang, mana kamu dapat tukar guys? Kalau kamu tidak suka melihat wayang itu, kamu tidur. Istri saya tidur guys. Dia suka tengok wayang, tapi suka juga dia tidur. Jangan beritahu dia guys, saya kena marah nanti. Oh Cino. So tengok jalan-jalan ni, kita menggunakan jalan sebelah kanan. Sebelah kiri itu proses apa masih jauh guys pembinaan dia. Macam apa itu, tes berapa saya tak tahulah, masih tanah guys, belum ditaburkan batu-batu tu. So mungkin sebab tanah sini kot becak. Tengok ini guys, sebelah kiri saya tu, bawah sana memang apa itu, memang tinggi. Kalau jatuh ke sana, ayo ama apa. Okay. So di mana kita sekarang guys? Banyak kereta di sini. Sini ada simpang ke Julau kan, simpang ke Pekan kan. Di sini buat ada minyak guys, tapi saya apalah, saya pergi ke Jaka sana guys, beli minyak. So kalau itu tidak tahu jalan, takut jalan-jalan, you boleh on you punya Google Map. Kalau sendiri tak pandai guna, suruh anak-anak guys. You boleh guna Google Map, dia akan menunjukkan jalan-jalan. Kalau nak ke Kuching, so you cuma ikut dia sajalah. Sini tidak susah guna Google Map sebab tak ada flyover. Kalau di KL saja, kamu tak tahu mana yang ada, kamu nak naik atas kan, atau bawah kan, nak belok kiri kan. So banyak kali kena return, pusing balik kalau tersalah. So jalan ini masih dalam proses. Saya ingat dia masih korek bawah sana guys. Lepas dia korek itu, dia akan korek atas ini pula. Tahun ini saya ingat ada lain lah dia nanti. Semua mau bersabar. Boring lah saya guys. Dengan saka kaki. Sini radio guys, kalau you buka radio kereta, dia macam dia lari dia punya signal. You kena main tekan dia secara menu. You tekan dia menu slow cari satu. Kalau you scan radio, suruh dia scan, dia tidak akan dapat tangkap signal radio. So kalau you ada pen drive, okey lah. Tapi saya kadang-kadang, yalah, dulu saya guna pen drive, kasih lagu itu saja. Tapi dengar radio ni kadang-kadang kita dengar celoteh DJ ni, sensasi ni, seronok juga. Oh, saya punya telefon ini guys, dia sudah cukup berapa minit dia akan tutup sendiri.
Rugilah kayak sudah syok bercakap tapi tak direkod. Aduh, hai. Kadang-kadang saya pun heran guys. Orang buat YouTube ni sampai berbilion-bilion view. Sekarang yang play-play dia orang buat. Yang itu hari apa? Yang itu hari dia ada satu YouTube tu 1 million view pasal dia duduk saja dalam duduk saja, tak ada buat kerja apa-apa selama 2 jam. Dia boleh dapat view 1 million. Dan ada satu lagi YouTube juga cara bagaimana membuka pintu pun dapat 1 juta view. Hai, macam mana ni guys? Saya buat lelah pun cuma 102 view guys. Ayah guys, susah lah guys. Tapi saya ni suka-suka saja guys. Kita tengok sekarang. Saya mana pandai bercakap. Pandai bercakap pula dengan telefon. Kalau orang jangan ketawa lah. Kita mau sampai di Jaka guys. Di Jaka. Ini nama Nyalong tu. Sungai Nyalong tu. Okey. Saya dah lama tidak pergi Kuching guys. Menggunakan jalan darat semenjak COVID-19 terjadi. So lama sudah tidak ke Kuching. Kalau dulu memang masa Christmas memang kita orang pergi Kuching. Kita akan menyambut Christmas di sana sebab kita punya apa tu, my punya parent-in-law di sana dan punya ipa di sana. So memang turn family saya Christmas kita akan menyambut dengan keluarga in-law, Hawaii dengan keluarga saya. So isteri saya akan menempah hotel. Dia akan cari hotel yang paling baru di Kuching. Dia akan menabung, menyimpan duit. So kita akan dia tinggal di sana lah. Shop guys, shop. So every Christmas macam we are looking forward to Christmas lah. Tapi last year sebab my in-law dia macam ada tua sikit, so tidak mau menyusahkan mereka. So semua orang tinggal di Cebu sekarang. So kita tak dan COVID kan masih ada. So kita tidak mau bawa ada orang ke sana ke sini. Jadi saya punya ipala datang ke rumah panjang, kita celebrate juga. So it's a different atmosphere, but we still enjoy the Christmas together. A lot of makan-makan, drink. So hopefully the end of this year we can have a more merrier one, yang macam dulu lah. So I hope everybody stay healthy, jaga diri, sehat-sehat selalu. Jangan banyak minum. Jangan banyak minum. Minum profesional. Ya. Ya, nanti guys saya akan membawa satu keluarga guys. Satu keluarga, 3 adult, 2 children. Yang menelpon saya 2 hari dulu. So
So saya cakap okey lah, boleh lah. Sebenarnya taksi ni boleh bawa 4 orang guys. Jadi puan dia beritahu dia ada anak kecil sajalah. Kalau saya nak cari kereta besar nanti itu pun yang kan tahu, kasih orang lain ada susah sikit guys. So saya kena, sebab dia orang selalu mencari di internet. Kalau cari sebut taksi itu itu saya punya page lah. Kalau yang number 019 8560140 dan satu lagi 0111 8882197. Semua dengan kereta saya, taksi saya. So boleh booking anytime you want to book. So kalau if you in emergency like last minute you nak cari saya, memang ada susah sikit. Sebab itulah kerja saya ni tidak tidak firm. Ada kerja sana sikit, situ sikit. So I need to plan my traveling, my work, my job. I need to do planning. I cannot just jump here and there. I want to use my service. Guna kereta taksi saya, kereta saya ni Persona. Umur dia 5 tahun, ini masuk ke 6 tahun. Lagi bagus. Dia ada leather seat, aircon pun sejuk. Kalau you tidak ada wifi, saya boleh pasang hotspot. Boleh tutup kan ni guys. Okey, selamat guys. Jalan tadi dari Simpang Sarike ke sini masih banyak belum siap. Macam ini berapa pertusan dah guys siap? Adakah 50%? Kalau kita dengar di surat khabar yang dilaporkan menteri-menteri itu masa PAN Bunyo ni, banyak peratus yang sudah siap. Tapi ada setengah-setengah tempat itu memang baru mau start dia punya pekerja. Apa tu? So entahlah, mungkin dia ambil average. Ada tempat siap, so ambil average. Mungkin kita macam besar sudah siap lah. Jalan ni guys, kalau saya macam ini sebelah sana sudah tar, sini belum ada apa-apa, mungkin 50% lah ya, 50% sudah siap, 50% sudah siap. So cuaca lah panas guys, cuaca panas, tidak ada hujan. Dan guys jalan-jalan di sini yang tepi-tepi itu, selain dari rumah panjang, banyak juga rumah-rumah buruang guys, rumah buruang walet. So selain daripada pokok sawit, tapi bunyak rumah borong pun ramai juga. Okey guys, di rumah di depan tu guys, dah nampak guys, yang sudah kena selalu dalam news.
Bukan. Yang dia orang cakap rumah John. Mana dia? Oh, di sini banyak rumah burung kan. Rumah burung yang boleh menjana pendapatan. Sekarang 1 kilo rumah burung tu, sarang burung tu, entah berapa harga dia. Kalau dulu 2-3 tahun yang lepas 1 kilo grade A tu dapat dijual sebanyak 5,000 kan. So, sebab itulah orang di sini suka membina rumah burung. So dia tidak perlu banyak penyelenggaraan. So kalau ada bajet guys, saya pun ada keinginan nak menyuruh kawan saya membina rumah burung. You fikirkan guys, kalau every month you dapat 2-3 ribu, masa you pension nanti, masa saya tidak boleh bawa taksi ke apakah, cukup itu guys untuk membeli biar, membeli ikan, untuk dimakan. Itulah maksud saya tu. So sekarang kita akan sampai di simpang. Ini simpang, ya, simpang Kasrike dan Kuching. Okay. Kalau Kasrike sebelah kanan 9 km. Ini ke kiri. Kita pergi ke Seratua. So nampak banyak kenderaan sebab this is the only road from Kuching to Sarike or to Sibu. Lepas simpang that simpang just now, then people can make choices. Kalau yang nak pergi ke Miri, memang dulu Miri memang melalui jalan saya tadi lah. Tapi kalau nak pergi ke Sibu saja, pasar Sibu, gunakan jalan Pradong itu memang dekat. Orang tahu beza kilometer, dah ada 40 kilometer beza dia. Dekat. Menggunakan jalan Nyalong Pradong ke Sibu. So terpulang pada kamu lah. You boleh ambil dua-dua. So you boleh tengok di Google Map tu. Google akan memberitahu mana satu jalan yang dia recommend. Okay? Kalau you touch dia punya itu jalan, dia akan bawa jalan yang itulah. Kalau you nak tekan dengan tunjuk jalan lain, dia akan bawa you jalan yang kamu nak lalui. So sekarang senang, tidak susah. Semua ada di dalam telefon. Tidak macam dulu guys. Dulu kita main tanya saja. Main tanya berhenti, tanya berhenti. Ini jalan, itu jalan. Kecuali orang yang pernah melalui 2-3 kali, baru tahu jalan. Tapi kalau you first timer, ada susah. Sekarang first timer, tekan saja Google Map tu, dia akan menunjukkan kamu jalan mana yang kamu harus lalui. So very easy. So you can travel anywhere you want. Kalau you ada holiday, ada free time, so easy for untuk kita jalan sana ke sini. Okay. So itulah bestnya dunia sekarang. Saya pun cakap guys, aus sudah.
So sekarang kita nak sampai ke Jaka. Oke, ini adalah Pekan Jaka. Di sini ada Sobi. Sobi. Best Sobi sini guys. Saya nak berhenti beli minyak dulu guys. Sini ada supermarket, Jimat semua. Banyak besar lah guys. Kita beli minyak dulu guys. Kita ada 45 menit. Sampai ke menunggu. Sekarang kita makan ini. Tunggu. Oke, let's go. Tapi kita mau. Cuaca masih panas. Kita nanti kalau langsung kita jangan ini kan. Tidak apa-apa. Kita ada. Di ini saya orang buat apa? Wah, kita dapat. Enggak dapat. Itu tadi kita nak apa? Kita nak guys. Guys. Kita dapat kita ini. Kalau apa? Seorang teman. Apa itu? Ya itu. Ayo. Stop. Hari ini kita guys. How is your sick days? What's this? Tahun 2022 ya. Ya, kita dari yang boleh kita malam ada tanya dulu kencing kamu yang Cina yang ada kencing buat atau yang pakai dalam pakai kita tahu ada sebut ini membuat atau yang tahu kan yang ada sebut ini ada satu boleh buat atau dengan perjalanan sebenarnya sekarang studi bayang terbang bayar saya kembali dan belanja apa itu untuk membuat atau so yang mereka untuk aku saya minta kembali saya kali itu 45 kita enggak dua jadi tempat tahu dan kita perlu kembali jadi kita perlu tempat kita coba lalu udah kasih saya pandan guys kita cain udah saya sudah Alam, buat ini musik. Kasih sama orang. Masih benar mungkin. Saya sudah buat. Ada apa? Ini kan saja. Dari sini keluar. Buat ini mereka habis. Di mana kita orang orang. Kita solusi apa? Buat macam algo. Ada apa? So, kalau dulu menyemak, lalu nenek-nenek di wifi menggunakan bubuk pinang. Orang mereka itu. Uang dulu. Baik apa? Oke, kakak. Bukan beli. So, dulu orang tahu. Bukan salah. Yang salah orang. Jadi orang lain. Jangan kena mereka itu bantu. Sekarang punya lagi uang yang belum kan terus apa bikin buat yang kamu so kalau kamu ada DP apa masalahnya kan ada so betul di sini ada apa jadi
Apa gitu? Hello, welcome back to my channel. Nampak gaya sudah ada pergerakan dari depan. Setelah menunggu setengah jam. Kenapa guys, saya takut tidak sempat mengambil janji saya mengikut masa. On the way. Kau empat kabel laki aku empat kabel bini menyuah kereta datang dari depan. Oh iya, ini jam memang panjang. Kadang-kadang mengambil passenger jauh-jauh guys pun mau ori sikit. Itulah minta you orang janganlah apa itu, janganlah terlalu dekat dengan jadual penerbangan anda. Kita tidak tahu kemungkinan itu. Contohlah macam ini, kalau jalan itu putus, maka kamu akan tinggal flight. Saya pernah membawa passenger dari Kapit yang memaki Hamun counter sampai dia naik taksi saya. Dia punya marah itu dari airport Sibu sampai ke Wau Kapit, tidak berhenti-henti menyumpah. Dia memberitahu bukan salah dia, salah Express apa tu pergi beli minyak dulu. So dia punya time itu singkatlah. Bila dia sampai di lapangan terbang, itu dia orang sudah tutup counter tutup, dia tak boleh masuk. So dia punya marah lah, dia menyumpah lah. Apa tidak boleh masuk, flight masih ada di sana. So counter beritahu tak boleh. So dia panas lah. Dia bekerja di offshore. So kalau dia tinggal flight tu, maka perjalanan seterusnya akan tersangkut. So terpaksa lah dia balik semula ke Kapit. Nasib masa itu pagi, so dia gunakan Last Express balik ke Kapit. Tapi sekarang ni jalan sudah siap, tak jadi masalah lah. Tapi janganlah kita, itulah tadi apa itu, bagilah ruang. Sebab kalau taksi boleh tunggu, bas mungkin sikit, express boat mungkin boleh sikit, kapal terbang ni tak boleh tunggu ni. Ada you datang mengikut arahan dia, contoh an hour before, memang
ikut peraturan. Dia pun lagi suka kalau kamu tidak datang. Apa itu akhir datang. Sebab dia dapat jual itu tiket kepada orang yang waiting list tu. Kalau kamu punya tiket diskaun, ini saya cakap sajalah. Kan untung ke dia kan. Bila you beli tiket di kaunter tu banyak mahal lah daripada you beli online ataupun you beli awal. So kalau you tidak sampai dalam masa yang dikasih itu, dibagi itu, untunglah dia daripada situ dia untung. Contohlah masa promosi kan, free seat kah ataupun cuma bayar, untunglah ke kucing kan. Kalau masa tempoh promotion ataupun kalau you beli awal cuma RM25. Tapi kalau you beli di counter itu kan, oh 200-300 itu. Itu kalau flight dekat. Kalau flight jauh-jauh macam mana? So anda fikir-fikirkan sendiri. Okey, sekarang boleh bergerak. Apa yang terjadi, guys? Kadang-kadang driving jauh-jauh ni guys, seronok juga. Seronok bila kalau you membawa orang, kalau orang itu bercakap, berbual dengan kita, berbual mesra, berjenaka, bercerita, perjalanan jauh jadi dekat. Ya. Tapi kalau orang itu tidak cakap-cakap, dia buat dia sendiri, dia esen-esen, sombong kan. Jauh guys, jauh. Macam tak sampai-sampai. Tapi bila saya dah hantar orang tu, okey saya balik, itu lagi syok. Saya boleh main radio, saya boleh menyanyi, saya boleh slow, saya boleh berhenti sana, berhenti sini. So syok lah. So when you ride on taxi apakah mana-mana kena berbual lah, talk to the driver supaya dia tidak boring, supaya dia tidak mengantuk kah. So nothing no harm. Okay, kita ni kadang-kadang mau bercerita dengan cerita seorang-seorang, macam mana kehidupan dia, macam mana dia buat kerja, macam mana itu ini. Saya punya pelanggan beritahu, dia cakap jangan tergesa-gesa. Janji sampai rumah dia pukul 5 kira okey. Macam lori tersangkut, tidak. Macam insiden ke. Ayo.
Ada apa? Orang buat jalan, guys. Dia buat jalan. Mungkin dia mau memasang apa tu, kolam, memasang kalbat, ya. Mungkin mengambil masalah. So that's why you see you need more time. Give more time to the people yang mengambil supaya kita tidak merasa cemas. Ini bukit apa nih, guys? Ini bukan bukit bangunan ini. Ini bukit Semangkui. Ya, mau sampai bukit Semangkui. Ini pun nanti kalau jalan sudah siap, kita tidak akan menggunakan ini lagi. Saya ingat masih dulu saya menumpang kawan saya. Bukit ini yang paling tidak juga kesal. Masa tu lagi muda kan, tidak tahu yang bahaya apa semua tu. Inilah kalau kereta masa itu tak ada four wheel, memang susah lah. Tapi kereta dia masa itu memang ada four wheel, so dia buka four wheel. Walaupun jalan masa itu jalan masih gravel, batu-batu, so boleh naik dengan senang-senang. So jalan ini akan tiada nantilah. So jadi kenangan saja. Ini adalah jalan Semangkui. Tempat untuk berkelah, guys. Karena ada air terjun. Saya pernah pergi ke sana dulu, mandi air terjun. Tapi ini ada jauh sikit dari Sibu. Kalau nak merasakan air terjun sungai, ada satu tempat di Julau yang diberi nama Nangadong Julau. Di situ pun cantik. Pun lebih kurang 1 jam dari Sibu. Ini kalau kira mau 1 jam setengah sampai sini. Mungkin lain kali jalan sudah siap, mungkin sejam lah. Ini tempat rekreasi. Boleh datang ke sini. Maybe on your way you can take a rest. Lelah memandu, boleh rehat di sini sekejap, dan continue your journey. Lain kali, guys, kalau jalan sudah siap, walaupun jalan bagus, jalan elok semua, tapi ada masa juga kita bosan, boring. Bila rasa bosan, boring, kalau kita bawa keluarga, anak-anak main telefon, isteri mengantuk, semua tu kan. Kita seorang saja yang bawa kereta, so lama-lama nanti bosan lah. Kita juga mengantuk. So kalau ada orang bercerita, so perjalanan akan menjadi seronok. Ya. Tapi guys, kalau kita cakap-cakap dengan isteri itu, kalau lama-lama itu kan, rahsia aku takkan terbuka ni, guys. Oh, hati-hati, guys. Saya tidak ada rahsia, guys. Memang orang baik-baik. Jadi kamu sampai mana, guys? Masih sama saya? Buat komen-komen di sana, guys. Komen supaya saya suka buat blog-blog macam ini. Kalau tidak ada orang melihat, tidak apa juga, tidak apa.
Sebab YouTube ni dia tak ada limit. Dia tak cakap kamu okey, kamu punya video, semua video you sudah cukup masa, sudah cukup jam, beli dia punya kapasiti limit, baru dapat upload lagi. Dia tidak kasih macam itu. You upload video sesuka hati kamu, sebanyak mana yang boleh. Lagi banyak you buat upload, lagi banyak lah orang tonton, lagi banyak orang pilih-pilih tu kan. So kadang-kadang kita buat blog, buat hobi, macam-macam lah. Walaupun saya punya channel ni, remote control powerboat tu, yang saya selalu upload ataupun blog-blog tu lain. Memang taklah macam setengah-setengah orang yang beribu-ribu dia punya view. Saya punya view tu ratus-ratusan saja. Tapi mana tahu lama-lama dia makin banyak view kan. So jangan give up lah. Daripada kamu ambil video hanya untuk memenuhkan memori telefon kamu itu, lagi baik kamu share kan. Kadang-kadang info tu ada membawa kebaikan untuk orang. Okay. So itulah saya cakap tadi. Ada masa kamu free, relax, kamu boleh tengok. Ada masa kamu tadi tengok video tu bosan, kamu skip lah. Tapi itu advertisement jangan skip bos. Itu uang untuk saya itu bos. Guna saya untuk saya minum kopi, beli biar, bos. So you kena tahu, mana tahu you punya keluarga kah, you punya family kah mau jadi YouTuber kan. So mestilah kita sokong lah, boleh sokong antara satu sama lain, supaya lagi banyak orang upload video, lagi banyak orang kreatif. So dunia kita akan jadi lebih menyeronokkan, lebih apa itu, itulah lebih seronok lah. Kita boleh kongsi pendapat, kongsi apa tu, jadi apa tu, share kita punya minat. Kadang macam main bot tu kan, kadang saya tengok orang yang suka buat video bot saya tu, macam mana cara setting tu, memasang bot, memasang engine, semua tu dia orang suka tengok. Yang macam main macam masa berlumba tu, dia berpusing di boy tu, itu orang tidak minat lah, bising tu kan, bising dan boring. Kalau ada pelanggaran, itu suka orang tengok tu. So kalau ada orang kreatif sangat tu, dia boleh edit semua tu kan. So lagi banyak orang akan melihat melihat video kita. Terkejut saya. So jalan dari Semangkoi tadi saya harap ke Selatok sudah baik macam ini. Cuma ini ada bahaya dia, kita menggunakan jalan sebelah kanan. So kita dapat tengok sebenarnya saya ini salah jalan, tapi sebab sudah disimpan tanda sana, kita gunakan jalan dulu. Sebab mungkin sebelah kiri tu kan masih ada penyelenggaraan, so masih belum dibuka sepenuhnya lah. So kita kena gunakan jalan ini dulu. So sama-sama lah kita berhati kalau jalan macam ini, masa nak memotong, nak laju, jalan begini memang bahaya. Jangan kita fikir kita saja yang guna jalan ini. Mungkin lain kali lah, 5-10 tahun nanti kereta kita itu canggih sangat, dia boleh kasih tahu di depan 1 kilometer itu ada kereta nak datang.
di belakang pun sama yang datang. Kalau ada kereta macam tu, memang best lah. Kita boleh motor bila-bila kita suka. Kalau apa itu apps tu cakap clear boleh overtake, kita overtake lah. Tapi ini tidak ni. Tengok kenderaan sampai. Kalau di belakang kita memotong memang kena lah kita. Ataupun dari belakang saya memotong saya memang kena dengan lori itu. So bahayalah. So always pray for each other safety. Kalau saya lebih suka kalau kereta saya ada lampu macam safety light di bawah tu. Tapi saya punya ni dua-dua sudah hangus. Saya suka pasang itu supaya orang di depan tahu saya ada. Kadang-kadang kita ni kan, kalau contohlah matahari itu bertentangan dengan kita kan, kadang-kadang kita tidak berapa nampak di depan. Tapi kalau orang di depan memasang api, mungkin kita akan lebih tahu lah. Kalau malam okey. Contoh macam ni kan, kalau seorang daripada sana motong kan bahaya. So contohlah. So kita berapa jauh lagi? Okey, kita ada 20 minit lagi sampai. Saya memang beritahu saya akan tahu. Dia pun minta saya sampai pukul 4.30. Tapi saya datang awal sikit lah. Ini kalau sampai ikut jadual saya 4.30 ataupun awal. Tapi yang balik nanti tu minta-minta tiada apa-apa lah. Jangan macam jalan macam tadi kan, ada blok, nanti tertinggal flight juga dia nanti. Itulah bahaya dia bila itu jalan raya macam ini dan kamu tinggal jauh daripada lapangan terbang. Kalau lebih elok selamat, kamu tinggal di Sibu lah dulu. Lepas itu next day baru you naik kapal terbang. So kita harap Sibu Jaya nanti ada hotel. Ini kalau hotel ni ada hotel budget ke, ada hotel 3 bintang. So kita sambung lagi. Ini telefon ni panas-panas ya, Oppo. So apa yang saya cakap tadi, kalau ada hotel di Sibu Jaya, boleh kamu datang awal kan. Ini penting bila you banyak connecting flight kan. Contohlah kamu nak makan angin ke Eropah contoh. So semua flight tadi bersambung-sambung. So dalam flight tu bersambung-sambung, flight tu connecting flight tu dia jarak dia tidak jauh. Mungkin ada allowance 1 jam, 2 jam. Contohlah kamu tertinggal tu kan. Contohlah dari Sibu kamu tertinggal dan lepas itu tak ada flight. Macam mana kamu nak? Kalau contohlah your second, contoh dari Sibu ke Kuching ke KL ke Amsterdam ke, macam tu. So you punya flight tadi you tertinggal flight dari Sibu. And then dari Sibu tak ada flight lagi macam mana kamu nak sambung dari Kuching ke KL? So flight tu kan, penerbangan itu kan, mana dia peduli kamu tertinggal flight ke, lewat ke. Kamu sudah beli tiket sudah. So, kamu rugi itu yang kamu lah. So kalau you planning nak makan angin dan semua tu kan, so give yourself ample time to masa-masa untuk itulah, menaiki kapal terbang, menaiki boat, menaiki apa-apa. Jangan kita datang awal lagi best, selamat, daripada kita on time ataupun
on time lah. Kalau you datang earlier sampai sejam Depok kan senang. You dapat masuk kapal terbang. So saya pernah dulu pernah ke luar negara lah, masa isteri saya bekerja dengan MAS. So tiap tahun saya dan isteri memang menggunakan tambang free MAS tu kan untuk melancong. So tiap tahun semasa birthday saya memang isteri saya sudah buat perancangan nak pergi ke mana, nak round ke mana. Walaupun duit tidak ada pun masih juga jalan. So planning itu important. So tak pernah juga kita orang tertinggal flight. Tapi masa itu kan memang diharap-harap flight to cancel. Kalau flight cancel, syarikat penerbangan akan memberikan kita penginapan free, makan free, tentu. So tapi mujurlah tidak ada macam tu. Dah 18 minit lagi guys. So kita mesti ada planning lah. So saya memang rindu sangat lah nak keluar negeri, keluar negara macam dulu-dulu. Itulah keseronokan bekerja dengan syarikat penerbangan ini, especially MAS dululah. So sekarang ada masalah, syarikat itu menjadi kecil. So banyak ada orang retrench. So tidak ada lagi lah itu. So kena cari wang sendirilah lain kali mau makan angin. Mengharapkan anak-anak sponsor lah. Ada banyak tempat lagi yang belum saya dan isteri pergi. Mungkin next year lah, tunggu retire tahun 55. Mungkin kita cadang nak cruise. Ada orang tengok cruise tu kan, cruise yang package itu 6-7 bulan atas kapal. Oh iya, itu memang syok. Dalam package tu you boleh melawat banyak tempat. Best tu, tapi tak tahulah boring ke tidak. Tapi masa itu kalau next kalau 2-3 tahun ini boleh, sebab masih sihat lah katakan. Ini punya patung ni boleh bergerak ke sana kini. Tapi kalau umur sudah tua, sini lagi, maybe the age of 70, 80, I don't think so boleh jalan-jalan. Siapa nak jalan menggunakan kursi roda kan? So that's what we are planning to do. Kalau masih sehat, we still want to go jalan-jalan, tengok negeri orang lain. Enjoy juga bos, enjoy juga semua. Dan bukan artinya tadi seseorang itu banyak duit kalau nak pergi. Dulu pernah juga saya dengan isteri, walaupun tak ada duit, oleh sebab tiket itu free kan. So kita memang untuk persiaran macam ambil cardboard persiaran untuk masuk dalam bayar internet fee tu kan. Memang tak ada niat macam tu lah. Kita punya niat itu hari kita cuma nak sampai di situ, di satu tempat itu,
dan berjalan kaki di tempat-tempat situlah. Contoh kalau flight tu kan, masa tu flight penerbangan MAS memang destinasi dah memang banyak. So kita cuma pilih lah mana satu destinasi di mana penerbangan flight MAS itu singgah. So di situlah kita singgah. So oleh sebab tadi bajet tidak cukup, dulu kan besar gaji, sikit saja. Dan kita pun masa itu internet sudah ada, jadi kita scroll lah, cari-cari. Kita tak gunakan package apa itu, yang gunakan tour guide, tour. Kita tak gunakan tu sebab mahal kan. You kalau nak gunakan tu, you kena bayar dia punya servis. Hotel pun mau ikut dia orang. Ada juga sekali-sekala saya gunakan khidmat itu, tapi kebanyakan saya dengan isteri memang sendirilah, jalan-jalan sendiri. So kita tidak pergi ke banyak-banyak tempat, cuma itulah di mana tempat terbang itu singgah, kita berhenti di situ. So kita jalan-jalan di situ, tidak lama, 2-3 hari balik. So it was fun, I have a good time with my wife. So memang itulah kehidupan kita. Ada masa kita seronok-seronok kan. Nanti kita mau belok ke selatan. Okay. So we belok to the Serato, Jalan Serato. Kita sudah sampai. Lain guys. Okay. Sini pun ada rumah panjang guys. Ini orang cakap lain guys, tidak sama Iban di sana. Dia lain-lain cakap, dia macam bukan dalam. Kalau Kapit dalam, dia punya bahasa dia. Sini macam entahlah. Kalau kamu dengar tanya Iban, kalau dia datang dari mana, dari satu, dia akan lain, bunyi dia lain. Okay. Okay. Turn left. Jalan Romandam. Itulah best ada Google Map guys. Dia akan beritahu kita kalau orang itu pesennya itu tekan lokasi dia, kita akan dapat cari dia. Senang-senang. Kalau dulu masa 80-an, 90-an, susah. Memang kalau orang dari Serato tu macam mana mau ambil? Mungkin suruh dia tunggu di bus station Serato. Siapa mana-mana landmark lah. Kalau sekarang tidak, dia boleh tunggu di rumah. Senang guys, senang. Itulah kemajuan. Tapi kalau government kita masih mundur, masih negeri kita dalam kabut, orang gaduh sana, gaduh sini, Malaysia sana, Malaysia sini, dan tidak maju kan susah. Macam mana nak maju, saya bergaduh saja kan. So itulah kecanggihan dunia sekarang. So saya harap nanti cucu-cucu kita terbang guys, terbang. Saya cakap ini ya, selama 2 jam lebih ya, pun kepala pun ada pusing-pusing. So it's okay, saya nanti sudah sampai di tempat ditujui, balik sini nanti saya diam-diam.
ataupun saya buat sikit-sikit lah video dengan cerita ada orang, apa cerita ada orang. Sebenarnya ada 2 jalan untuk ke selatan. Ada satu lagi yang ada kedai tu kan, ada kedai di tepi jalan tu, junction. Ini yang Google kasih tahu ni macam jalan yang dekat lah. So thank you kalau anda masih mendengar celoteh saya. Terima kasih kerana itulah mengikuti saya. Saya di bahasa Malaysia tidak berapa pandai guys. Itulah dulu saya form 5. Saya punya bahasa itu kan kuat manis. Heran juga saya. Bahasa bukan ibunda tu kan, tapi bercampur dengan apa itu bahasa Melayu pun ada. Cuma penulisan itulah ada cacat sikit. Tapi okey, tidak apa. Saya boleh sampai sini sekarang. Okey, kehidupan pun biasa-biasa okey. Boleh juga diguna sana sini sikit-sikit. So don't worry much about your life. Do what you can do, enjoy what you can do. Jangan terlalu banyak fikirkan orang lain. Do what you can do. Orang-orang lah kita lah mau. Kita jangan kacau orang, kita minta orang jangan kacau kita. So mungkin dia ada cara dia, kita ada cara kita sendiri. So semua kita ini cuma tinggal di bumi ini sementara saja. Everybody stay here sementara saja. So do what is good. Do what is good. Janganlah buat jahat bos. Kalau orang jahat kita lari. Dan itulah sejarah. Kalau tak ada Google Map, macam mana saya berjalan ini? Dan 6 minit lagi sampai ke destinasi. Sekarang, Cun 4:30. So ingat guys, kalau ada kawan-kawan yang nak minta ambil dari mana-mana tempat di Sarawak, janganlah suruh saya ambil di Hong Kong, China. Itu tidak betul itu guys. So kalau dia ada lokasi, saya boleh ambil dia. Tapi saya pun mau fikir apa itu wah-wah juga guys. Kadang-kadang orang kita tidak kenal. Macam itu hari yang OKU itu saya minta deposit dulu. Saya suruh dia bank in dulu 100, dia pun okey. So saya pun berani datang lah. Kalau dia tak ada pun kira cukup lah 100 untuk minyak saya. Mana ni guys, 4 minit lagi. So you minta tolong share lah. Dan page FB saya ni, page taksi ni akan sentiasa bersama saya selagi saya berjalan taksi. Dan lain kali pun saya akan transfer kepada, kalau anak saya mau jadi pemandu taksi, saya akan transfer kepada dia. Kalau saya pun
siapa-siapa lah yang mengganti tempat saya nanti, saya akan bagi dia nombor ni supaya tuan-tuan dan puan-puan In dapat 300 meters, mencari turn right. dan juga sampai. Jadi kita sampai Seratok sudah. Okey. Turn right. Dulu saya pernah datang sini guys buat Shell inspection. Maksudnya tadi saya jadi mystery shopper dan saya akan buat inspection di petrol station Shell. So saya akan buat tinjauan misteri-misteri lah. Saya akan saya akan macam dia orang tidak kenal saya lah. In 300 meters, turn left. Oh, okay. Wih, banyak juga jam sini guys. Pekan Seratok. Okey, tempat ini cantik. Okey. Tidak juga sunyi sangat kan. Okey, Jalan Bunga. Kita pergi ke Jalan Bunga. Turn left. Turn left. Depan sana balai polis. In 600 meters, your destination will be on the left. Macam pernah saya datang sini guys. Hantar orang itu hari masa COVID itu. Ada kucing guys. Ingat tu hari saya hantar di sini. Dari lapangan terbang pernah satu kali saya sini. Dan terbang ke sini guys 200.5. 250. Sini. Destination is on the left. On the left. On the left. Mana lagi? Okay. Sudah sampai.